Selamat datang di channel Herbal Melayu Daily. Pada kesempatan kali ini, kami akan memberikan informasi tentang sembuh dari keluhan penyakit batuk berdarah, flek paru, jantung bengkak, dan asam lambung. Sebelum lanjut ke pembahasan, jangan lupa untuk klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan juga untuk terus mendukung channel kesehatan ini agar bermanfaat bagi semua orang. Berikut informasinya. Testimoni kali ini akan disampaikan oleh nama Salsa Mahdavikia, alamat Bogor, Jawa Barat, keluhan batuk berdarah, flek paru, jantung bengkak, dan asam lambung. Produk KNC Jelly Gamat. Berikut kesaksiannya. Baru konsumsi KNC Jelly Gamat 1 botol kurang lebih 3 hari, alhamdulillah 90%. Sakit saya berangsur membaik dan sembuh. Seperti yang telah saya ceritakan tadi, saya sakit sesak paru-paru sebelah kanan dan tidak hilang-hilang sakitnya sampai tembus ke belakang punggung. Kalau batuk pasti dahaknya berdarah. Sudah hampir 1-2 bulan saya berobat bolak-balik ke dokter. Dan yang saya rasakan tidak ada perubahan, malah kalau batuk tambah parah berdarahnya. Jalan kaki kurang lebih 100 meter aja sudah lemas, tarik nafas sesak banget. Nah, tidak lama kemudian saya lihat di televisi pengobatan alternatif di Mas Bumi Aji. Katanya berobat di situ langsung sembuh. Kemudian esok harinya saya maksain berangkat. Sampai sana cuma diurut-urut saja. Analisanya ya sama seperti yang dibilang dokter. Flek paru, jantung bengkak, dan lambung luka. Pas saya pulang, esok harinya tetap tidak ada perubahan. Malah batuk terus berdarah, tidur saja saya duduk, tidak bisa tengkurap, tidak bisa miring, dan meriang setiap malam dan pagi hari. Saya saat itu sudah putus asa, berobat ke sana sini sudah capek lelah banget rasanya. Melihat istri yang ngurusin saya sakit kasihan, tapi dia yang ngasih saya semangat agar bisa sembuh. Pas besoknya saya coba cari obat alternatif dan browsing di YouTube. Saya ketik obat flek paru-paru. Nah, saya lihat ada video yang judulnya Kisah Sembuh dari Flek Paru-Paru. Kalau tidak salah kesaksiannya tentang anak yang sembuh setelah konsumsi KNC Jelly Gamat. Tidak pikir panjang lagi, pagi hari langsung saya pesan 1 botol. Setelah 3 hari KNC Jelly Gamat pun sampai. Saat itu sesak nafas sama batuk saya sedang parah-parahnya. Karena setelah dari alternatif sampai saya menunggu paket KNC Jelly Gamat datang, saya tidak minum obat apapun sama sekali. Setelah KNC Jelly Gamatnya datang, siang langsung saya minum 3 sendok makan, terus habis maghrib 3 sendok lagi. Nah, malamnya efek KNC Jelly Gamat mungkin. Di dalam paru-paru kanan saya yang sakit seperti ada yang gerak atau urat-uratnya kayak ada yang narik-narik. Pas pagi hari udah terasa enakan. Nafas dan batuk juga tidak ada darahnya. Terus juga bagian dada jantung yang biasanya saya rasakan sakit kalau makan sedikit saja. Sekarang sakit itu sudah tidak saya rasakan lagi. Saya terus rutin konsumsi 3 sendok makan KNC Jelly Gamat. Saya baru konsumsi botol pertama dan alhamdulillah bukan main khasiatnya luar biasa. Sekarang saya makan, berjalan dan aktivitas ringan sudah bisa dilakukan seperti biasa. KNC Jelly Gamat sangat mantap buat kesehatan. Saya sangat cocok, walaupun saya sudah sehat total. Saya mau terus konsumsi KNC Jelly Gamat buat menjaga kesehatan. Soalnya saya sudah kapok alias takut berobat ke rumah sakit.
takut diselang lagi, karena sebelumnya saya sudah 2 kali operasi, bahkan operasi kedua belum lama. Sekarang saya lebih memilih Herbal QNC Jelly Gamat saja. Dan ini saya lagi menunggu paket pemesanan yang kedua. Minum QNC Jelly Gamat alhamdulillah tokcer, simple dan manjur. Sebelumnya saya udah berobat kesana sini capek. Kalau saya tahu Herbal QNC Jelly Gamat ini dari kemarin-kemarin mungkin saya udah sembuh dari lama, dan tidak harus habis biaya berobat kesana sini. Itulah tadi informasi mengenai kesaksian nyata dari konsumen kami yang berhasil membaik dan sembuh dari keluhan penyakit plek paru, batuk berdarah, jantung bengkak dan asam lambung secara alami. Berkat perantara kesembuhan dari obat herbal QNC Jelly Gamat. QNC Jelly Gamat adalah obat herbal multihasiat, yang mana dapat menyembuhkan berbagai macam keluhan penyakit, baik ringan maupun berat. Secara alami, aman dan juga tanpa efek samping. Salah satunya dapat menyembuhkan penyakit yang tadi. Dan juga mampu memelihara kesehatan tubuh secara menyeluruh. Obat herbal QNC Jelly Gamat juga telah memiliki legalitas resmi dari BPOM RI. Dan juga telah mendapatkan sertifikat halal dari Majelis Ulama Indonesia. Sehingga dipastikan aman untuk kesehatan tubuh. Jika Anda ingin merasakan langsung khasiat dan manfaat dari obat herbal QNC Jelly Gamat ini, silahkan lakukan pemesanan kepada Herbal Melayu Deli, dan dapatkan berbagai keuntungannya yakni 1. Kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. 2. Barang asli bergaransi dan stok terbaru. 3. Garansi uang kembali jika barang tidak sampai. 4. Dilayani oleh admin profesional dan handal. 5. Packing aman, rapi dan gratis. Cara pemesanan sangatlah mudah. Anda cukup mengirimkan format pemesanan yang berlaku sebagai berikut. Ketik HMD strip QNC, jumlah pemesanan, nama Anda, alamat lengkap, nomor telepon atau HP, lalu kirim format pemesanan Anda bisa melalui SMS atau WhatsApp ke nomor 082 240 747 374 atau bisa juga ke nomor 085 318 103 321. Contoh pemesanan. Pesan HMD strip QNC 3 botol Anissa Amelia, Jalan Cicendo nomor 12, Kelurahan Pasir Kaliki, Kecamatan Cicendo, Kota Bandung. Nomor HP 0812 sekian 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 sekian. Lalu kirim format pemesanan Anda melalui SMS atau WhatsApp ke nomor 082 240 747 374 atau bisa juga ke nomor 085 318 103 321. Perlu diingat, setiap pemesanan wajib mencantumkan kode produk untuk mempercepat proses pelayanan. Pemesanan yang tanpa menggunakan kode produk tidak akan kami proses. Kode produk obat herbal QNC Jelly Gamat yaitu HMD strip QNC. Disclaimer produk obat herbal QNC Jelly Gamat telah mendapatkan secara resmi di BPOM RI dan telah mendapatkan sertifikat halal dari MUI. Adapun respon pada setiap individu akan berbeda-beda, tergantung dari stadium penyakit, keteraturan konsumsi dan kondisi tubuh masing-masing.
Terima kasih, hanya itu informasi yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.